g'aˇ g'a mi daꞈ chehˇ yaˇ leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo mawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yonˍ sheˍ teˇ maˇ, a nyi hkawˇ hkeh te cawˇ sheˍ lehˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ ve a sha teˇ heˍ teˇ hpaˍ haꞈ a nyi shiˍ tuˬ loˍ sheˍ yaˇ leh, yaˇ nyi g'awˬ awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ ve, Palm Sunday k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ oˇ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ yaˇ leh awˬ lawn oˇ ve, a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh tuˬ yawˇ awˬ yanˇ haꞈ oˇ ve haꞈ a meh geh ve toˇ yaˇ leh, hk'e te leh, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ liˇ yawˇ haꞈ chiˇ mvuh chehˇ yaˇ Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ leh leh, hk'e te oˇ ve yawˇ liˇ tuˬ laˬ sheˍ G'uiˬsha ve kanˉ teˇ maˇ g'awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh leh miˬguiˬ chaw yaˇ htaiˍ hkawˇ chehˇ g'a tuˬ ve haꞈ yawˇ kuˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, yawˇ liˇ laˬ yaˇ ve haꞈ. Hk'e te pa taw G'uiˬsha yawˇ kanˉ te laˬ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ k'ai tuˬ yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ sheˍ haꞈ piˇ tuˬ lehˬ, oˇ ve prophet teˇ hpaˍ ve prophet teˇ hpaˍ k'oˆ laˬ sheˍ ve haꞈ yawˇ te piˇ ve tuˬ ve haꞈ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, hk'e te oˇ ve haꞈ yawˇ k'ai tuˬ heˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve yaˇ nyi yaˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ Liꞈ hpu teˇ tawn leh chaw a ciˉ awˬ chawˇ saˍ laˍ teˇ g'aˇ leh, liˇ laˬ chi ve g'awˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 15 ma leh 1 ma leh 10 awˬ hk'aw lo cawˬ heˍ yaˇ-oˬ leh, chi ve haꞈ maˇ dawˇ mawˇ sheˍ g'uˇ suhˍ leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ, tcuh yaˇ eˬ Pawˇluꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ lehˬ, k'oˆ hk'e te kuˇ ve laˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ yawˇ k'oˆ a chehˇ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve bawˇ shehˍ hpaˇ chi ve g'awˬ Pawˇluꞈ yawˇ baw leh, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ yawˇ kuˇ ve chehˇ heˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ leh, yawˇ baw sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ ve Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ haꞈ piˇ leh yawˇ kuˇ ve chehˇ heˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve Liꞈ hpu chi ve haꞈ mawˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ lawn nu maˇ htawˇ pehꞈ k'oˆ ve lehˬ, Kaˇlaˇ ve htawˇ pehꞈ k'oˆ ve, hk'e te ve htawˇ pehꞈ chi ve haꞈ awˬ lawn nu k'oˆ hk'e te teh gaˇ ve k'oˆ ve, a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw lo mawˬ ve ngaˬ mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e k'oˆ laˬ sheˍ yaˇ leh, walk by faith, not by sight ve lehˬ, Kaˇlaˇ ve g'awˬ hk'e te Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ yaˇ leh, awˬ lawn nu maˇ a nyi hehnˇ lehˬ, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve lehˬ, mehˆ shiˍ mawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ ce leh, yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ k'oˆ leh k'oˆ yaˇ leh, a nyi hehnˇ te k'ai chehˇ ve chi ve g'awˬ, a nyi hehnˇ awˬ pon a meh a mawˬ chehˇ lehˬ, jaˇ meh a nyi hehnˇ mawˬ chehˇ chi ve haꞈ te chehˇ sheˍ maˇ heˆ-oˬ ve lehˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hpehˇ la sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, a nyi hehnˇ maˇ hpehˇ la sheˍ teˇ hpaˍ haꞈ a nyi hehnˇ tuˬ leh te chehˇ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, awˬ lawn ve awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn nu chi ve haꞈ tehꞈ yaˇ leh, yaˇ nyi ngaˬ Liꞈ hpu htawˇ pehꞈ leh, mawˬ hk'awˇ ve chi haꞈ tehꞈ yaˇ hk'e te ve, yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ g'aˇ te leh 10 awˬ hk'aw lo ve haꞈ cawˬ yaˇ leh hk'e te ve ngaˬ chaw ve yawˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ sheˍ chi ve haꞈ a ciˉ iˍ jaˇ sheˍ awˬ lawn 30 cawˬ yaˇ hehnˇ yaˇ nyi dawˇ mawˬ gaˇ heˆ leh, awˬ lawn ve iˍ sheˍ 30 cawˬ yaˇ k'oˆ chehˇ leh, Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ teˇ ceuˬ g'awˬ, k'oˆ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve, a nyi hehnˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo na sheˍ g'aw sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ lehˬ, Kaˇlaˇ ve the pain k'oˆ ve lehˬ, suffering, physical body, chi ve haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ leh, awˬ kaˇ piˇ awˬ chaw ve yawˇ k'oˆ chehˇ yaˇ leh, chi htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo 5 ma tehꞈ 7 ma awˬ hk'aw lo, a nyi hehnˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo hk'oˆ hk'e te hpehˇ chehˇ hehˉ naˍ teˇ geh mawˬ a le leh, Yawˇbaˆ liꞈ 5 ma ka naˉ 15 ma, ka naˉ nehˉ 7 ma awˬ hk'aw lo hk'oˆ hk'e k'oˆ laˬ hehˉ naˍ teˇ geh mawˬ a le. Ca g'a peꞈ teˇ geh mawˬ a leh, Aˉ miˬ haˆ awˬ hk'aw aˉ miˬ tcuh taˉ la ve hk'e, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ ve yoˬ ce leh, Yawˇbaˆ lehˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ yaˇ leh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ sheˍ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, a nyi heˆ miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ ce leh, awˬ lawn k'oˆ ve yaꞈ nyi heˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ yaˇ pa taw leh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chi ve yawˇ liˇ g'a hpuˇ cawˬ chehˇ yaˇ leh, Yawˇbaˆ liˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, a nyi heˆ mawˬ chehˇ yaˇ leh, Liꞈ hpu ve ha ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve hkawˇ hkeh hpehꞈ chehˇ sheˍ a. A nyi heˆ, shiˍ tuˬ liˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh, Yawˇbaˆ liˇ hkawˇ taw ma G'uiˬsha haꞈ yonˍ yeˇ leh ka tiꞈ yeˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ hkeh hpehꞈ chehˇ sheˍ a. A nyi heˆ, shiˍ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ shiˍ haꞈ dawˇ ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, mawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo hkawˇ hkeh ve a g'a hpehꞈ chehˇ ve a ve teˇ hpaˍ, a nyi heˆ, Liꞈ hpu hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, laiˉ ceuˬ ve haꞈ yawˇ g'a tawˍ daꞈ leh, hk'a piˇ ve haꞈ yawˇ g'a hkanˍ leh, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo toˇ hkanˍ jaˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ haꞈ lawˇ nawˬ chehˇ yaˇ mehˍ leh, lawˇ nawˬ chehˇ yaˇ teˇ nyi htaˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ le, Saˍtanˍ G'uiˬsha yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo la leh, yawˇ ve ceh taꞈ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, la leh la na ceh leh, nyi heˆ ve yuˬ g'a kaˇ yaˇ leh Saˍtanˍ ve awˬ, yawˇ ve Yawˇbaˆ haꞈ lawˇ nawˬ tuˬ la heˆ yaˇ, awˬ ceuˬ ma ngeh chaw sheˍ awˬ hk'aw lo leh, Yawˇbaˆ haꞈ lawˇ nawˬ tuˬ la heˆ yaˇ. Hk'e te Yawˇbaˆ ve haꞈ lawˇ nawˬ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hk'e k'oˆ ve le, nawˬ shiˍ chehˇ la ve yaˇ ngaˬ ve awˬ ceuˬ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, hkawˇ taw ma yuˬ ce chehˇ yawˇ, nyi heˆ ve miˇ te teˇ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Saˍtanˍ liˇ yawˇ geh lo la leh, la nawˬ chehˇ pa taw G'uiˬsha yawˇ hk'e k'oˆ ve yaˇ leh, hk'e te pa taw, Yawˇbaˆ k'oˆ ve awˬ nyi heˆ yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ piˇ laˬ chehˇ pa taw lehˬ, yawˇ hk'e te chehˇ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Nawˬ haꞈ hkiˬ shiˍ maˇ cawˬ, nawˬ haꞈ taiˍ mawˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh te chehˇ yaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ te leh k'oˆ ve yawˇ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ leh miˇ teˇ hpaˍ le, laiˉ ceuˬ cawˬ yaˇ pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ pa taw leh, nawˬ haꞈ chiˇ mvuh chehˇ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ ve. Hk'e te pa taw Saˍtanˍ yawˇ le a k'oˆ kehˬ ve, G'uiˬsha yawˇ le a ve, yawˇ ve Saˍtanˍ k'oˆ k'oˆ ve leh, nawˬ k'ai leh yawˇ haꞈ lawˇ nawˬ le lawˇ nawˬ k'oˆ ve yoˬ leh, hk'e le yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo a shaꞈ teˇ maˇ chi ve a taˇ lu hkanˍ ve yaˇ. K'oˆ hkeh k'oˆ hkeh hpehꞈ chehˇ le k'oˆ loˬ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ hkeh te chehˇ le k'oˆ loˬ hk'e le, nawˬ ji leh lawˇ nawˬ le lawˇ nawˬ loˬ, yawˇ k'oˆ taw ma yeˇ ngaˬ ve awˬ ceuˬ paˍ chi teˇ g'aˇ haꞈ leh k'oˆ shiˍ yaˇ-oˬ leh, chi pa taw Saˍtanˍ yawˇ le a k'ai leh teˇ ceuˬ piˇ teˇ ceuˬ leh yehˬ chaw sheˍ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ teˇ hpaˍ haꞈ caˇ dawˇ caˇ te chehˇ ve hk'oˆ lo leh, mvuhˇ hawˬ mvuhˇ yuˬ laˇ leh, teˇ pawˆ leh ve jawˇ chiˇ ve leh, shawˍ suh e ceh leh, hk'e te leh haˉ leh, uˉ ve kuˉ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ ceuˬ paˍ teˇ g'aˇ la leh leh, yawˇ awˬ hk'aw lo la leh, k'oˆ maˇ piˇ. Nawˬ ve yawˇ teˇ hpaˍ lo, nawˬ ve ciˇ caˇ teˇ hpaˍ lo, heh hpiˇ teˇ hpaˍ lehˬ, to nuˇ to shaˉ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ chi caˇ htaꞈ k'oˆ leh k'oˆ leh teˇ pawˆ la leh hk'e k'oˆ ve yaˇ leh, hk'e te hk'aw lo dawˇ haˍ jaˇ sheˍ yaˇ yawˇ le lehˬ, laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ cawˬ chehˇ ve miˇ nyi teˇ hpaˍ, miˇ nyi teˇ hpaˍ haꞈ lehˬ, te lo te chiˉ viˇ sheˍ yaˇ Saˍtanˍ la leh leh, hk'e te pa taw, uˉ ve haꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ yonˍ sheˍ leh, Yawˇbaˆ yawˇ yonˍ sheˍ. Awˬ g'aˇ maˍ nuˇ mehˍ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yaˇ. Aˬ htoꞈ te leh k'oˆ ve, ngaˬ paw sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ chaw maˇ la chehˇ leh awˬ hk'aw miˬ la ve pa taw, yawˇ a loˍ cawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ yuˬ hkawˇ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh ve sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi pa taw yawˇ, Saˍtanˍ yawˇ chi hk'e ve haꞈ beˬ heˆ lawˇ sheˍ yaˇ te maˇ sheˍ pa taw leh k'oˆ hk'e te leh, k'awꞈ k'oˆ ve sheˍ le leh, yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ haˍ ve yaˇ pa taw leh, yawˇ awˬ to lo chehˇ sha chehˇ yaˇ pa taw leh, k'awꞈ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve yaˇ leh, Saˍtanˍ yawˇ awˬ to lo k'awꞈ ka leh, aˬ htoꞈ te leh k'oˆ ve, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo Chehˇ sha chehˇ pa taw leh, oˇ ve haˉ te pa taw leh yawˇ nawˬ a chiˇ mvuh chehˇ ve oˇ ve k'oˆ chehˇ yaˇ leh, oˇ hk'e maˇ heˆ ve yawˇ nawˬ ji leh teˇ pawˆ k'awꞈ te maˇ sheˍ yoˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, G'uiˬsha yawˇ Saˍtanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, hk'e le yawˇ ve a shaꞈ taˇ g'uiˬ hk'aˬ ve mehˍ leh taˇ g'uiˬ hk'aw ve yoˬ. Hk'e leh teˇ pawˆ ji leh, Yawˇbaˆ ve shaˍ chuˇ taˉ ve yaˇ leh yawˇ to, yawˇ to shaˍ chuˇ taˉ ve yaˇ, shaˍ chuˇ taˉ leh, naˬ jaˇ sheˍ, oˇ leh miˇ teˇ hkeh hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh a nyi dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ leh, chi ve lehˬ, naˬ jaˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ leh, chi ve a k'oˆ chehˇ yaˇ chi ngaˬ ve htawˇ pehˍ ve leh, chaw ve oˇ ve awˬ lawn ve leh, yawˇ oˇ ve tcuh yaˇ e Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ chi ve, teˇ maˬ chi ve a yaˇ, chaw yaˇ naˬ sheˍ, g'aw sheˍ chi ve teˇ maˬ haꞈ a nyi heˆ k'oˆ maˇ g'a sheˍ chi ve haꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, awˬ lawn oˇ ve a nyi heˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ laˇ sheˍ pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo le a, G'uiˬsha yawˇ a jeˬ haꞈ yuˬ leh, awˬ hkiˉ piˍ le awˬ hk'aw lo, a jeˬ haꞈ yuˬ leh chaw yaˇ haꞈ te hpanˍ sheˍ yaˇ k'oˆ sheˍ yaˇ leh, hk'e te ve a ciˉ chi awˬ hk'aw lo maˇ k'awehˇ ceh ceh a nyi heˆ g'a toˇ g'a hkanˍ leh, awˬ ceˇ teˇ hpaˍ haꞈ g'a hkanˍ leh g'a te law leh k'oˆ laˇ sheˍ hk'a shuˍ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ oˬ leh, naˬ sheˍ chi ve yaꞈ chi k'oˆ ve awˬ yanˇ hk'aw lo leh, yawˇ naˬ jaˇ sheˍ yaˇ, naˬ jaˇ leh, awˬ miˇ ma le yawˇ haꞈ hkiˬ yaˇ oˬ leh, nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ haꞈ maˇ ga yoˬ. Nawˬ yuˬ chehˇ le a, nawˬ a kuˬ piˇ chehˇ le a, nawˬ maˇ ga yoˬ leh, awˬ lehˬ miˇ ga leh awˬ miˇ ma le yawˇ haꞈ hkiˬ yaˇ mehˍ leh, chi ve a k'oˆ yaˇ nyi hkiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ chi, awˬ tehˬ awˬ na leh yuˬ chi chi teˇ maˇ cawˬ ve yoˬ leh, k'oˆ chehˇ yaˇ leh, walk by faith, not by sight ve leh, chi ve haꞈ yuˬ chi a nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ le, a nyi awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ lehˬ htaˇ hk'a gaˬ jehˬ chehˇ ve leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Awˬ miˇ ma yawˇ le teˇ geh kaˇ lo a leh, awˬ paˇ miˇ ma hpehꞈ leh teˇ geh yuˬ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ te leh yehˬ k'a hpehꞈ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkeh cawˇ leh leh, yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ yaˇ. Hk'e le toˇ hk'aˬ haˍ g'awˇ jaˇ sheˍ, awˬ miˇ lehˬ teˇ hkeh lo kaˇ nawˬ, awˬ miˇ ma le yawˇ a chiˇ baˬ yaˇ leh, yawˇ a hkiˬ yaˇ. Nawˬ ve G'uiˬsha chi ve nawˬ maˇ ga yaˇ. Nawˬ yawˇ a kuˇ cawˇ yaˇ. K'oˆ leh G'uiˬsha chi nawˬ maˇ ga leh nawˬ hkiˬ kuˇ cawˇ yaˇ G'uiˬsha leh k'oˆ yaˇ. Hk'e le yawˇ pa yawˇ hk'e k'oˆ le, yawˇ hk'e maˇ k'oˆ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ceˇ sheˍ chi teˇ maˇ cawˬ sheˍ yaˇ mehˍ leh, a shaꞈ g'a na teˇ hpaˍ. Hk'e te ve, a ciˉ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ bvuhꞈ laˬ ve chi ve, ka naˉ iˍ sheˍ ngaˇ maˇ heˆ leh teˇ maˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo chi ve, hkawˇ hk'e te ve haꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ le leh, aˉ poꞈ k'o ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ leh, aˉ poꞈ k'o bon yehˬ ve, aˉ poꞈ k'o bon yehˬ ve leh, chi ve a nyi ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ haꞈ k'oˆ gaˇ yaˇ ce leh aˉ poꞈ k'o ve chi yoˬ. Ka naˉ iˍ sheˍ ngaˇ maˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo leh, chi a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ poꞈ k'o bon yehˬ, bon yehˬ teˇ maˇ ve leh, a nyi heˆ tawˇ paˍ haˉ te ve leh ka sha na g'a tuˬ leh, a nyi heˆ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve a nyi heˆ hkehˉ piˇ lo le k'ai leh, ngaˇ ca puˍ cawˬ yaˇ leh, a shu le teˇ cawˬ chehˇ ngaˇ tawˇ e leh, ngaˬ le k'ai, laiˉ pawˆ kaꞈ leh k'ai leh hkehˉ piˇ te leh ngaˇ ca puˍ ve. Hk'e te awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ k'ai teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, k'ai yaˇ k'ai leh naˉ lo gaˇ ve, hkehˉ piˇ te leh ve hpaˍ hteˇ leh, hk'aˬ nyiˇ haˉ heˆ naˉ awˬ yanˇ k'o, teˇ haˉ laˬ mehˆ nyiˇ haˉ laˬ hk'e taw leh, leh, oˇ hk'e taw leh teˇ haˉ ve, a nyi heˆ shehˆ kiˇ yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ a heˆ yaˇ leh, yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a heˆ yaˇ. A htoꞈ te leh k'oˆ e, naˉ lo a nyi heˆ ve chehˇ kiˇ mehˉ yaˇ pa taw leh a nyi heˆ ve yehˬ lo g'a k'oˆ a yaˇ leh, hk'oˆ te k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve chaw, chaw yawˇ k'oˆ chehˇ chi ve k'o, a nyi ve awˬ to haꞈ k'oˆ yaˇ mehˍ leh, a nyi ve awˬ to spiritual ve co ha hpawˇ lo leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ leh, teˇ nyi ve yawˇ gu laˬ sheˍ mvuhˇ miˬ cawˬ yaˇ ve a, hk'e te ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yaˇ ve k'oˆ chehˇ yaˇ leh, a htoꞈ te ve nyi heˆ chaw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ nehˬ leh, awˬ yanˇ leh laˇ leh, laˇ chehˇ tuˬ yaˇ oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh cawˬ te leh, a nyi heˆ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo leh lehˬ laiˉ mvuhˇ mawˬ ma chehˇ-a, liꞈ hpu k'oˆ laˇ hk'a shuˍ, suhˍ chi hiˉ chi hk'awꞈ teˇ laiˉ hk'awꞈ hpehꞈ taw leh, hk'e taw chaw yaˇ ve a shaꞈ g'awˬ, hk'e te pa taw, aˉ poꞈ k'o chi ve g'awˬ, a nyi ve awˬ to chi ve teˇ nyi ve G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awehˇ tuˬ ve ha k'oˆ chehˇ yaˇ ve lehˬ, a htoꞈ te k'oˆ leh a nyi heˆ, a shaꞈ teˇ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ leh la leh chaw la leh chehˇ tuˬ yaˇ shuˍ ce yaˇ leh, chi a ngawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, a nyi heˆ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laiˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ G'uiˬsha kuˇ hkawˇ yaˇ g'a mawˬ chehˇ yaˇ-oˬ leh g'a shiˍ chehˇ yaˇ. Hk'e te nyiˇ ma teˇ ma awˬ hk'aw lo, ka naˉ iˍ shiˍ ngaˇ ma leh nyiˇ ma awˬ hk'aw lo, hkanˍ chehˇ leh, hkanˍ chehˇ leh oˇ ve chi ve awˬ, Yeˍsuˆ piˇ laˬ sheˍ leh, awˬ shaˍ ve, a poˇ venˇ deh tuˬ haꞈ k'oˆ gaˇ yaˇ leh hkanˍ chehˇ ve. Yeˍsuˆ yawˇ piˇ laˬ yaˇ a poˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve haꞈ venˇ deh oˇ leh k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, a htoꞈ k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve, awˬ suhˍ maˇ k'awꞈ pa ve, a nyi heˆ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a maˇ hpehꞈ-a mehˍ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve ha hpaˉ daꞈ laˬ a mehˍ htehˇ, a nyi heˆ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo g'a k'ai sheˍ yaˇ-oˬ leh, ka naˉ iˍ nyiˇ ma awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ leh, teˇ taw peuˬ teˇ taw k'oˆ kaˇ chehˇ leh ngaˬ chi ve a nyi heˆ k'ai naˬ g'a piˇ tuˬ leh, hk'e te shehˍ leh, ka naˉ nehˬ shehˍ leh awˬ hk'aw lo awˬ kuˬ nyi k'oˆ heh leh, awˬ kuˬ nyi k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, yaˇ k'awꞈ tuˬ ha k'oˆ gaˇ yaˇ ce leh, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ kuˬ nyi, awˬ kuˬ nyi k'oˆ ve chi ve, a nyi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo yaˇ tawˍ tuˬ hpehꞈ yaˇ leh, a htoꞈ te k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ hkiˉ piˍ ve ka naˉ iˍ shehˍ leh ka naˉ nehˬ teˇ chi awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ yaˇ, chaw yaˇ awˬ kuˬ nyi hpehꞈ chehˇ yaˇ ve leh, a htoꞈ te leh k'oˆ ve, yawˇ hpanˍ leh yawˇ teh leh, Aˍdanˍ leh Iˉvaˆ Eˍdenˍ hpu awˬ hk'aw lo chehˇ ve laˇ yaˇ k'o, awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ Iˉvaˆ leh yawˇ teˇ chaw k'oˆ hk'e le, k'oˆ gaˇ leh, yawˇ awˬ kuˬ nyi chehˇ leh a nyi maˇ yaˇ k'awꞈ hkui maˇ cawˬ mehˍ leh, a htoꞈ te leh k'oˆ ve yawˇ heh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ yaˇ pa taw leh, awˬ kuˬ nyi g'a chehˇ leh a, teˇ chaw venˇbaˆ maˇ cawˬ yaˇ pa taw leh, yaˇ maˇ tawˍ leh yaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e maˇ hkawˇ, hk'e maˇ hkawˇ, chaw yaˇ venˇbaˆ teˇ hkanˉ nawˬ hpehꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, yaˇ tawˍ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ heh leh, chi teˇ hpaˍ tawˆ la sheˍ yaˇ-oˬ leh, yaˇ tawˍ sheˍ chi hpaˍ cawˬ yaˇ mehˍ leh, a htoꞈ te k'oˆ ve venˇbaˆ nyi awˬ hk'aw lo gaˇ sheˍ pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ve ha pa taw leh heh chi hk'e g'a hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, laiˉ maˇ cawˬ sheˍ pa taw haꞈ na mawˬ mawˬ k'oˆ taˍ leh awˬ yanˇ gaˬ chehˇ lawˬ. Hk'e te awˬ leh awˬ hk'aw lo hawˇ ve mawˇ lehˬ, hawˇ ve mawˇ, ka naˉ shiˍ awˬ leh awˬ hk'aw lo hawˇ ve mawˇ ve lehˬ, chi ve ha k'oˆ gaˇ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ, iˍ sheˍ awˬ ceuˬ venˇbaˆ haꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ, hawˇ sheˍ mawˇ lehˬ, chi ve awˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ sheˍ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ sheˍ yaˇ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ 11 leh 14 ma leh 30 awˬ hk'aw lo teˇ geh ngawˬ le lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ iˍ 11 leh ka naˉ nehˬ 14 ma 30 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ ve lehˬ, ngaˬ geh g'aˇ jehˇ laˬ-oꞈ k'oˆ leh, chi ve lawˬ, awˬ htaˇ awˬ nu maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ yaˇ mehˍ leh, yawˇ tawˇ hkawˇ yawˇ k'o tawˇ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, ka naˉ nehˬ 14 ma, kanˉ te huiˍ leh mvuhˇ hpawˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve taˉ tuˬ htaꞈ taˉ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh, nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˉ tuˬ taˉ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ yaˇ leh, A nyi hehnˇ miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ a chehˇ yaˇ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ le k'oˆ chehˇ yaˇ. A htoꞈ te leh k'oˆ ve, hawˉ jaˇ heˆ, teˇ ceuˬ lehˬ, nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ yaˇ hkawˇ hkeh ve a k'oˆ heˆ, nyi hehnˇ ve chaw yaˇ ve awˬ hk'aw lo hawˉ jaˇ heˆ leh, miˇ ha k'oˆ jaˇ laˬ meh miˇ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ yaˇ taˉ tuˬ meh taˉ leh taˇ k'oˆ yaˇ. Maˇ heˆ awˬ lehˬ, a shu yawˇ hk'aˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hawˉ jaˇ heˆ, venˇbaˆ k'oˆ ve ha, nyi hehnˇ pawˆ maˇ g'aˇ sheˍ pa taw yawˇ g'uˇ lo la leh, yawˇ venˇbaˆ haꞈ hpehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo laˬ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, a htoꞈ te k'oˆ ve, yawˇ yaˇ leh a nyi hehnˇ haꞈ rest piˇ g'a heˆ leh, chi ve haꞈ yawˇ geh laˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, taˉ tuˬ shiˍ teˇ yanˇ, hawˉ jaˇ shaw k'oˆ le lawˬ g'aˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ k'oˆ yaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ a nyi ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, a nyi hehnˇ haꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a g'a shehˍ pa taw, chi ve haꞈ venˇbaˆ haꞈ k'oˆ g'a haꞈ k'oˆ g'a haw leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e te pa taw, yawˇ geh lo laˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi ve haꞈ a nyi hehnˇ haꞈ ponˬ a tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, ka naˉ ne awˬ leh awˬ hk'aw lo hk'e te, hk'e te, chaw g'a hehˉ dawˬ tuˬ ve leh, g'a hehˉ dawˬ tuˬ ve, chi ve tcuh kiˇ a k'oˆ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Suh peuˬ ve awˬ to chi ve co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a k'awꞈ pa yuˬ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. A nyi awˬ to chi g'a hehˉ dawˬ tuˬ ve lehˬ, ka naˉ Yeˍsuˆ mawˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ Yeˍsuˆ ve hkeh k'awꞈ k'oˆ laˇ yaˇ leh, chi beuꞈ a nyi ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo co co taiˍ taiˍ leh a shaꞈ teꞈ heˆ haꞈ g'a k'awꞈ pa tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, a htoꞈ te leh k'oˆ ve liꞈ hpu chi, chi a k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ awˬ liꞈ hpu 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 15 ma, ka naˉ nehˬ 54 leh awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ yaˇ leh, luˬ puiˉ kuiˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, maˇ luˬ maˇ kuiˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vuiˬ deh leh, suh puiˉ ve awˬ ceuˬ htawˇ, maˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vuiˬ deh ve teˇ yanˇ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ biˇ la tuˬ yoˬ. G'aˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'aˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ hehˉ dawˬ peuˬ. Chi ve awˬ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 15 ma 54 leh awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'aw yaˇ lo gaˇ ve, chi ve haꞈ a nyi hehnˇ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve haꞈ kawˆ pa laˬ haˉ uiˍ htehˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ leh, a htoꞈ te leh k'oˆ ve a nyi hehnˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve haꞈ lehˬ, maˇ pa ve G'uiˬsha yawˇ yawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ haꞈ a nyi hehnˇ ca te maˇ g'a leh, chi pa taw Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo le, a nyi hehnˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ nyi ve luˬ sheˍ kiˇ piˇ sheˍ awˬ ceuˬ chi ve awˬ luˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, a htoꞈ te leh k'oˆ ve, a ciˉ chi ve awˬ G'uiˬsha yawˇ a ciˉ a tuˬ la pa taw a nyi hehnˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awehˇ tuˬ yaˇ leh teˇ nyi ve, chi pa taw a ciˉ chi ve awˬ hk'aˬ htaˇ le mawˬ mawˬ ma chehˇ leh, tawˇ pa haˉ te ve a nyi hehnˇ aˬ hkehˇ teˇ hpaˍ te taw chehˇ leh, tcuh aˬ hkehˇ te ve a htoꞈ le, a ciˉ te laˬ leh, aˬ hkehˇ lo k'oˆ lo, hk'e te ve yehˇ chehˇ yaˇ, yehˇ chehˇ yaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ hk'e te hpehꞈ ve le, a shaꞈ ve na teˇ hpaˍ mawˬ mawˬ ma yehˇ mehˍ leh, a nyi hehnˇ yehˇ chehˇ awˬ hk'aw lo yehˇ yehˇ leh ve a cehˉ mawˬ ve, yawˇ hkehˇ ve la maˇ heˆ ve, awˬ miˇ awˬ miˇ luˬ kaꞈ ve yaˇ leh, hk'e te pa taw chiˇ baˬ ve yaˇ ve, luˬ leh chiˇ baˬ heˆ yaˇ. A htoꞈ te ve maˇ zi yaˇ pa taw leh, uˬ hkeh ve a cawˬ kiˇ ve a, uˉ maˍ chehˇ yaˇ-oˬ leh, a ciˉ k'awꞈ htaˇ le maˇ zi yaˇ leh, nehˇ ca k'oˆ ve leh, maˇ zi yaˇ pa taw hk'e te hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ leh, Liꞈ hpu teˇ tawn la yaˇ k'o le, uˉ maˇ peꞈ le, gaˇ lo leh yaˇ, hk'e mehˆ Liꞈ hpu la tawˍ cawˇ. Kanˉ chi caˇ leh kanˉ hk'aw, kanˉ hk'aw leh awˬ yanˇ gaˬ leh, a htoꞈ te ve ngaˬ hui hpu shu leh awˬ heh chi ve awˬ cawˬ hk'aw teˇ maˬ tuˬ ve leh, shehˍ leh awˬ leh awˬ lawn maˇ te ve cawˬ chehˇ yaˇ. Hk'e te pa taw, miˇ leh lo awˬ yanˇ gaˬ yaˇ pa taw leh, nyi hehnˇ ve hk'a nehˉ shiˍ g'a tuˬ tawˇ hpaˍ teˇ maˬ, chi ve awˬ ngaˬ liˇ story nehˉ leh, ngaˬ liˇ shuˍ ve hpu hiˉ leh uˉ laˬ e chi ve htaꞈ g'a mawˬ yaˇ leh, hk'e te pa taw nyi hehnˇ ve k'awꞈ k'oˆ leh, a kaˉ chehˇ leh maˇ shiˍ maˇ kaˉ naˍ leh, OK. Teˇ nyi htaˇ ce leh, teˇ nyi htaˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, a mehˇ chi hk'e te cawˬ lo, bon hkawˇ maˍ e lo la, laˇ na chehˇ ce leh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˍ chehˇ yaˇ. Hk'e te leh yawˇ bon hkawˇ maˍ piˇ leh, uˉ miˇ leh ga leh saˍ laꞈ chi la k'oˆ ce. Ngaˬ nyi hehnˇ bon yehˬ lo maˇ geh maˍ-oˬ, teˇ pawˆ maˇ g'aw la k'oˆ ce. Hk'e te yaˇ ma ve saˍ laꞈ yawˇ hk'e te, saˍ laꞈ nyi na e ce leh, a htoꞈ te hk'e te k'oˆ ve k'oˆ leh k'oˆ leh lo hk'e te, bon naˍ g'awˇ ce yaˇ ma leh, hk'e te yaˇ ma k'oˆ ve, nyi hehnˇ bon yehˬ lo la ce yaˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ sehˉ hpawˇ a lehˬ mawˬ leh kaˇ piˇ chehˇ la k'oˆ ce leh, yaˇ ma k'oˆ ve, yawˇ la leh la mawˬ chehˇ leh, leh mawˬ chehˇ leh, sehˉ hpawˇ leh liꞈ piˇ chehˇ la. Hk'e te na mawˬ leh te piˇ chehˇ la. Hk'e te pa taw leh na, nyi hehnˇ geh bon geh tuˬ maˇ k'awꞈ la k'oˆ leh k'oˆ ce leh, a htoꞈ te hk'e te bon yehˬ lo la le, tawˇ leh laˇ daˇ leh, a ciˉ maˇ tuˬ leh hk'e te, sehˉ hpawˇ leh mawˬ leh, na mawˬ leh te leh, awˬ hk'aw la saˍ leh tawˍ leh, hk'e leh te chehˇ la k'oˆ ce yawˇ maˍ g'a mawˬ e leh, hk'e te pa taw leh, saˍ laꞈ yawˇ le hk'e k'oˆ ve ce, nawˬ ngaˬ teˇ ceuˬ k'oˆ a laˇ, nawˬ hk'e te k'oˆ ve leh, k'oˆ ve ce leh, yawˇ le yawˇ maˇ geh baˬ oˇ ve pa taw leh yawˇ hk'e k'oˆ ve yaˇ, nawˬ maˇ geh baˬ leh ngaˬ nawˬ teˇ ceuˬ k'oˆ a laˇ ve ce leh, nawˬ aˬ hkehˉ chi ve, aˬ hkehˉ nehˉ chi leh, aˬ kaˉ kiˬ leh, bon yehˬ teˇ cawˬ, yaˇ k'awꞈ toˇ k'ai mawˬ ve k'oˆ ce leh, yaˇ ve yaˇ ma k'oˆ ve yaˇ hk'e leh yaˇ ma yawˇ yaˇ hkehˉ te leh, yaˇ k'awꞈ toˇ k'ai ce maˬ leh, yaˇ k'awꞈ toˇ k'ai ce tuˬ bon yehˬ teˇ cawˬ, hk'e te toˇ k'ai ve yaˇ leh, toˇ k'ai toˇ k'ai laˬ haˉ leh, saˍ laꞈ chi k'awꞈ pa toˇ ce leh, hk'e te saˍ laꞈ k'oˆ ve ce, nawˬ ve aˬ hkehˉ ve k'o, aˬ kaˉ ve shawˍ sheˉ ve laˬ, k'oˆ leh naˬ k'oˆ ce leh, maˇ shiˉ saˍ laꞈ ngaˬ, awˬ lawn ve ngaˬ chi aˬ hkehˉ ngawˬ leh, aˬ hkehˉ leh ngawˬ leh hk'e te yaˇ k'awꞈ toˇ chehˇ pa taw ngaˬ hk'e focus te yaˇ k'oˆ aˬ hkehˉ ce ve, hk'e te pa taw bon yehˬ teˇ maˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo leh teˇ cawˬ law ngaˬ toˇ a yaˇ-oˬ leh, k'oˆ leh saˍ laꞈ k'awꞈ k'oˆ ve ce, hk'e te saˍ laꞈ yawˇ a k'awꞈ k'oˆ ve, nawˬ cawˬ bon yehˬ lo la te yaˇ htaˇ, nawˬ shu te chehˇ yaˇ, nawˬ taˇ ca mawˬ leh k'oˆ ve leh, a htoꞈ k'oˆ ve nawˬ yuˬ leh G'uiˬsha yuˬ leh la leh cawˬ G'uiˬsha ve kanˉ, laˇ naˍ tuˬ awˬ ceh maˇ cawˬ ve bon hkawˇ ha nawˬ hpehꞈ hteˇ sheˍ g'a te law ve, nawˬ shu ve business teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve ha, oˇ ve taˇ mawˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e te k'oˆ ve yaˇ yawˇ le, a htoꞈ te chi ve hk'e k'oˆ gaˇ ve, a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo le shehˍ hpehꞈ chehˇ yaˇ leh, a nyi yuˬ leh G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ yuˬ leh yawˇ kanˉ te chehˇ cawˬ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ chehˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh mawˬ leh te leh, g'a te k'oˆ yaˇ chaw yaˇ nyi ve chaw yaˇ awˬ maˇ piˇ maˇ law, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te chehˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ mawˬ leh taˇ te k'oˆ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, oˇ ve hk'e maˇ piˇ chehˇ yaˇ saˍ laꞈ le, nawˬ cuˬ laˇ leh cuˬ te cawˇ yaˇ nawˬ ve laˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh na tuˬ leh, G'uiˬsha kuˉ laˬ hk'e leh g'a te k'oˆ leh k'oˆ chehˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve ha, nawˬ a ciˉ taˇ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e ve a k'oˆ gaˇ yaˇ. Hk'e te pa taw maˬ le, yawˇ shiˍ yaˇ leh k'oˆ hk'e k'oˆ chehˇ ve cawˬ kiˇ leh, chi k'oˆ gaˇ yaˇ leh a nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo le, k'ai chi k'oˆ suhˍ hpawˇ lo leh teˇ ceuˬ le le a, G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ sheˍ teˇ hpaˍ mawˬ leh te leh, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha, chaw yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ oˬ, maˇ piˇ maˇ law sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha nawˬ laˬ leh te awˬ g'aˇ maˇ law leh k'oˆ chehˇ ve leh, hk'e ve taˇ hpehꞈ ve leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te yaˇ nyi nyi teˇ g'aˇ leh, awˬ hkawˇ chi ve ha, g'a kaˇ teˇ g'aˇ leh k'oˆ ve shaˍ k'o, naˍ ve leh teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ viˉ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ sheˍ ngaˬ ha caˇ tuˬ mawˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ g'awˬ chiˇ mvuh G'uiˬsha. Yaˇ nyi leh taˇ kehˬ sheˍ bon nyi sheˍ nyi ha, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ma teˇ hpaˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ha ngaˬ heh g'a henˇ yuˬ piˇ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ maˍ laˬ sheˍ, nawˬ k'oˆ laˬ sheˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui yonˍ sheˍ nyi ma cawˬ leh nawˬ ve ha pehˇ nuˇ neh sheˍ cawˬ g'a tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ geh chehˇ leh gaˬ sheˍ. Kaꞈ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ ve ha k'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ leh, nawˬ ha k'awꞈ luˬ maˇ la tuˬ, nawˬ ve jaˇ tuˬ hk'a hpehˇ g'a tuˬ, nawˬ ha hk'aˬ leh gaˬ laˬ sheˍ leh g'aw suhˍ ka tuˬ.